Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan a Lilibeth, nga iti agdama, kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all my families di Tabauco kan co-listeners ko dito'y Hong Kong from Lovely Rose. Belated happy birthday, Mylene Biares, iti Kuwait. Shout out kadanida Nieveras, iti Hong Kong. Daisy Keith Araes, iti Hong Kong. Ken Benzi Bumakas, iti Taipei. Kablao pa'y para iti Limos, Guabes family, kan tigayam ko ani Joylyn Domingo Asuncion, ken Renelyn Correa from Zenel Limos, iti Kuwait. Dimson kan Lidayan family di Takibungan Benguet. Kastamot ni Ate Yoli Alonso di Saudi Arabia from Silent Listener. Iti family di Tabulo, Tabuk City, Kalinga from Breakerstone. Pagyamanak unay ni manang ko Abotchi Kilon dita Hong Kong, taiso tinang paadal kanyak iti college from Joel Kilon. Happy first birthday to my niece Shalimar Mendoza Lucas from Lavlea, Mendoza. Happy listening to my parents, Boy and Lisa Gattok, kan kakabsat ko, The Precious and Paris from Patrice Gattok. Kablao pa'y para iti parents ko, ada Francis Kanliway Agurin di Tatabuk Kalinga from Marilu Odlus. Ni ading ko a Ray Mina from Jasmine Rivera. Ti Reyes family ti Quirino Bagabag Nueva Vizcaya from Meller Reyes iti South Korea. Kablao pa iti pamilya ken dagiti tallo nga anak ko di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy ti Hong Kong. Friends ko di ta Hong Kong from Brian Ephraim Lomboy iti Vancouver, Canada. Shout out pa kada Glory Salonga, Rose Cablayan ken Ariel Timbresa. Kastamoten iti pamilyak di Takabayan Benguet from Tenalin Santiban Dicoran iti Japan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lilibeth. Dear Manang Emmy, Lilibeth kunam kumalatan kanyak. Iti agdama ket adaak ditoy Dubai. Agpapaayak iti may sa adakkel apakanan ditoy. Ket babaan iti panarabay ti Apo, nasaya at met ti kasasaad ko. Saan la asyak, no di kat adu kami nga agkakatrabahoan dito'y manang, anaayat adumdumngag iti YouTube channel yo. Taison ti pagliwliwaan mi, no daytay awan ti araramidan mi. Adu kami ngamin nga agpapaay dito'y anagtaod iti Rehiyon Cordillera. Naawis matriknak ang nag-email kada kayo, tapno may patangatang kumat ti padas ko. Masiguradok ngamin, apakapidutan mo't iti adal ti pakasaritaan ti pamilyak manang. Iso asapay lakuma, tamapili mo't ang maidrama. No bilang laeng manang, saan nyo kuman asuksukatan dagitinagan nga inaramat ko, tapno amukto at ipakasarita akon ti maidram-drama no bilang laeng. Irugik manang ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti kolehyo, kan kasarsarak ko idi iti trabaho, dita Pilipinas. Agpadatan na nakastrak iti trabaho, apaman na naggraduar ta, Lilibeth. Amang ano nalipatan mo di saritaan ta? Anya asaritaan, Orly? Di ka man mat, Lilibeth. Naglawag ti saritaan ta idi, sakbayan nagturpos ta. Apaman ang makaturpos ta, kumita ta adagos iti trabaho. Kalpasan na, agurnong ta, sa tantog kalaysa. Adda ayamot kasta asaritaan ta, Orly? Lilibeth, saan kumamuta kasta?
Masaksakita na kiti kastang ibagbagamit ha. Uwan ka di, si Kamat. Agda nagkalaadagos. Ta sino kumamot nga iti saan nagdanag? Nagmayatan di saritaan ta, kalpasan na. Ibagamkit din na di mo ammo. Rabrabakan ka laang, Orly. Diyak kayat di arabak mo. Ngamin, ay ayatan ka unay. Kadyak lakit di kayat ang madadaal ti relasyon ta. Apay nga imyan ni mama iti ayanda ang kaludring ako nayo, papa. Kasanaw, kat nagsubang kami. Anya? Apay, papa. Anya tinagsubangan nyo? Kat nukontrol na ti kayat ko. Nga anya, papa. Lilibet, amumuta na bayagan a kayat ko tagpakali iti sular tayo. Ngam pinampanunot ko ti panagadal mo. Kadita ta nakaturpuskan ka na dapay yung trabaho. Mabalin kon nga ituloy ti panggap ko. Aging ka di ita, papa. Day tapay la treasure ti pampanunutan nyo? Di, ano kung matidagas na nga eh? Datayo mati mayranod no bilang laag. No bilang laeng, papa. Kasanon no awan ti magimulan nyo iti kasta panggapyo. Mabalin ka di, Lilibet. Nagsubang kamin kan ni mamam may papan iti dayto apanag. Saan ka kuman adumagdag? Pangaasen. Asino nga minaya tinakaamuan ni papam nga da kinabak ng nakatalimang iti solaryo. Day di lolo. Ha? Ubingak pa idi. Kanayonan amangag ko ti panagsarita da papa kanday di lolo. Maipapan iti kinabak ng kano ana ikali iti solarmi. Ang amo tayo mo't asan asigurado dayta saan ka di? Day tarod ti masansan na pagsubangan da papa ken mama. Saan nga min amamati ni mama iti dayta? Idinto ta nalaus mo't unay ti pamati ni papa. Lilibet. Naisardeng lang ti maipapan iti dayta nga issue gapo iti panagadal ko. Malagip ko nga min. Kinuna ni mama, arumbang nga iprioridad dati gastos iti panagadal ko. Ngam dayta treasure hunting. Ngam itata nakaturpusa kon kan addan trabaho. Mangrugi manon ni papa ang mangidukit iti kayat na ang mapasamak. Alangan mat, ang makipagnaad kayo dito ay anda ang kaludring, mama. No kasapulan, apay ket dinasaan. Di pa'y katarig na akasla nagsina kayon kan ni papano kasta. Lilibet, anak. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam tinal daw nga agapa kami. Gapo iti kayat nga aramidan ni papam. Mama, Saan na dumngag iti sao ni papam? May sa ti rason na. Nakalpas kamot kanon iti panagadal mo, kat addan trabahom. Panawon kanon, tapno baikan mo't iti importansya tinabayagan nga arapaap na abumaknang. nulabsan ti agsao mama, naaron samot ti panagbiag tayo. Saan tayo mo't amarigrigatan? Isumat ti kunakken kwa na. Anya pa'y lati sa pulan na aya, kat mayat mo't ti panagbiag tayo. Malaksid ang napintas ti taray ti negosyo a binagon mi. Adda pa'y bukod mo at trabaho. Iso ang masurunak ka ni papam. Dinad sa amon ti araramidan na. Treasure hunting. Dayta ti ramot ti panagsubang dagiti dadakkel ko, manang Emmy. Adda ka nung amin ulitag ni papa, ana ipadamag idi ang nakakali iti kinabaknang. Ngamjak laam mo no agpaiso, tajakmat na panagnakan. Iso aday di lolo, na involvement iti treasure hunting. Kat dandani amin apundarda iti day di lola, na ilako na, ngam awan apulos tinagimulan na. Sigun iti nang nangeg ko nga istorya, adda, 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 iti nang nangeg ko nga istorya,
Ad...
Adda kanu na detect dagiti nag-survey idi iti Sularmi agameng anaikali iti arubayan mi. Kat manipod idin, saanen anapunas iti panunot day di lolo tinaamuan na, nga isumot ti kanayon nga idukit ti amak. Uray kasano ti pananglapod ko ken ni papa, awan tinaramidak manang, ket ti kayat na tinatulok. Ay, makabanlaw ka. Papa, ang mga noon niya ti mapasamak kada kayo iti aramidan nyo. Lilibet, anak. Awan ti mapasamak kanyak. Okay, ak. Ay, Ungayam. Ni mabam. adan iti siledyo. Jakla mo no naturugan. Maawatan nyo ko man ni mama. Amuyo matasaan a pabor iti aramidan nyo. Ikagkagumangawatan ni mamam, Lilibet. Ngamdyak mo. Isunsapay kintinti makagapo. No apay amarigatan kami amangala iti gamad. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, papa? Kontrabidan tumat ngamin ni mamam. Iso amarigatan kami amang sapol iti kalkalyen may. Kaya't mga asawan ni Lilibet, saan nga agsasaod ang mamakin papam? Pulos, Orly. Sipod inrugi da papa tinagkali iti arubayan, nagbaliw mo tantilin nangan dagiti dadakkel ko. Saan da nagsasao? Kaslakit din saan da makitkita ti tunggal maysa. Tauray agsinnabat da iti unag ti balay, saan da nga agtintin nimak. Ay, oo na yan. Anyan ti kasta mapaspasamak. Samak. Siyak ti madandanagan iti kasta mapaspasamak, Orly. Lilibet, masapol nga agbalin ka natibkar. Saan na rin ba nga agpailuyos kay taan yaman na mapaspasamak ka dagiti dadakkel mo? Amok da ita. Jak amo no kabaulak ti mapaspasamak ita kadakwada. Kabailam da ita. Saan na rin ba nga sumuko ka? Iti ka nito at sikat ti sumuko. Awanin ti mapasamak. Nagrigat mo't gayam tag may nga anak. Lilibet, adak lang ditoy. Saan ka abaybayan? Mangnamnama ka kanyak. Nakabutbutangan dag na diti balay. Nakaamamak. Ha? Apay mama? Di mo ka di mapanunot, anak ko. Sigurado abot tawan iti batog tinagtakderan ti balay. Gapo iti panagkalkali da papam. Ha? Ang mga nukala at latan amarsuod ti balay, katlamutan ti daga. Saan mo't siguro, mama? Ay saan nga imposible ang mapasamak ti ibagpagak, Lilibet? Iso asapay lakuma, tamaawatan nak anak ko. Anya ti kaya tiyo asawan? Sa anak lakit di ang makaid na ngagnaid pa'y ditoy, gapo iti mapaspasamak. Ha? Iso ngagpakadaakan ka. Makipagnaadak pa'y laang iti ayad da angkel mo, aludring. Tikit di ibagam. Ang mga noadan lalaki ni mamam. Papa? Siguro, amo pa'y ni bayaw ludring dayta. Ngam kalkaluban na ti aramid ni mamam. Papa, saan kayo kumangagsao iti kasta? Adayo ang mapasamak ti kasta pampanunutan nyo. No awan kinapudno ti imbagak. Anya kumatirason na nagtalaw ni mamam. Naglawag mo ti imbagak, papa.
Mabuteng ni mama nga agnaed dito'y balay. Taamken na nga aman no kala at latan amarsuod to'y nagsaadan ti balay tayo. Gapo iti panagkalkaliyo. Ay, saan at ar-aramidag ti pagbalinan na araso? Taday ito'y ar-aramidag. Para matlang ka tayo. Da tayo ti mayrano. Nabitikas di ngay naramit na. Ti panagtalaw na dito'y balay. Nalawag at ilang bagi na ti pampanunutan na. Balang kantis ni Mamam, Lilibet. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Maawatak ti takder ti inak, idi pimanaw iji balay manang Emmy. Kasmat laeng iti panangawat ko iti amak, idi inrugi na ti nagpakali iti sularmi. Ngem iti kasjay asinasao ni papa, maipapan ken ni mama. Jakon nalapdan ti bagik, ket nakasauak iti saan arumbeng. Iti ababa sa Rita, nagsubang kami iti amak, ket nagdesisyonak met apumanaw iti balay, ket sinurot ko ti inak. Impagarup ko idi, nusukunan na kami ni papa iti ayanda ang kaludring, ngem saan anapasamak tinamnamaek, manang Emmy. Di ka nagsangit, Lilibet. Ang mga naon niya ti mapasamak kanta. Diyak la malapdan ti bagi, Corley. Kaslakit din awanan ti patagmi ka ni papa. Napatpatagan kan kwa na ti bagbaga na agamang asapsapulan day ti arubayan mi. Lilibet, Di na kami man la pinanunot nga ginana. Mas pinili na pa iti arapaap na abumaknang. Ngamda kami ka ni mama. saan tayo ating ti panunot ni Papam? Awan ti maaramilan tayo. Nang runa, katsikan a mismo ti nang ibaga. Asabali ti turungan ti saritaan nyo. No idupit ti may papan iti panag-treasure hunting na. Orly. Tilangi pakpakaasik kan ka, Lilibet. Agbalin ka kumaanatib kar. Saan ka basta sumuko? Kanayo na panunutan. Asikamot lang taayan titipkar ita ni Mamam. Iso arumbag lang agbalin ka anatipkar. Anyatar aramidom dito. Ha? Papa? Pinanawan dakon nga gina, saan ka di? Saan kami apumanaw? No amumi asaan kami nga agpaggad, papa? Anya kuma di pagpaggadan niyo, alaman. Anya kuma. Papa, nakamamakmot ngamin at talagan ti agnaed dito'y balay. Gapo iti abot a kinaliyo iti batog ti nakaisaadan na. Gapo iti panag-treasure hunting yo. Saan at treasure hunting ama ko na ti Aramida? Ha? Anya nga ro ti awag iti aramidan yo? Ti treasure hunting, saan asigurado na adamaala kinabaknang? Ngum da ito'y aramidag, sigurado. At dalakit di ti makalimi agama. Papa, Ngum da kayong akin na, awan apulos ti suportayo kanyak. Pinanawan dak iti panawon na rumbeng la kumasop suportaran dak. Naalas ti ugali yo nga agina. talaga nga awan. Saanan ang mabawing apulos ti panunot ni papa? Noan niya ti sumkan iti isip na, isulatan ti amuna ahusto. Lilibet, Namin anon a pinanggap ko akasarita iti nasayaat. Ngam agtin naglaang iti saan a panagkinaawatan ti panagsarita mi, no ipilit ko ti agpalawag. ay, una yun ni Papam. Talaga anak kong laapan ng ti isip na, gapo iti kinabaknang.
Di na pa yan pulos matulungan ni mama ang mga sikaso iti basit a negosyo na ibangon da. Lilibet, Tirigat na. Masansan ang mangirwar iti kwarta iti bangko. Maininutan ang mairurwar na ti urnong da iti bangko. Gaputa pag finance na iti aramiden da. dayta itandayan ti adat na. Ang mga nagbalaw kayong tulangan, awan gaya man na pulos ti sanikwayo. Orly, Saan nga daw dawat, Lilibet? Ngam posible ang mapasamak ti kasta. Ang mga numaibusto amin ng tinaipundar dagiti dadakkel mo. adalaman ti rabi mama. Apay nga da kayo pailaang ditoy. Oh, saanak pa'y nga agtuglap, anak. Kat prangkaan ka. Saan amapunas iti isip ko ti amam. Mama, No ti pagarupam kat kayat ko ti kastoy a sitwasyon mi. Nagbidot ka, Lilibeth. Kanayon ang mapampanunot ko ni papam. Iso na laang ta talaga ama-ama kakagnaad ijay palay. Gapu iti kasjay a sitwasyon. maawatan kayo mama. Tauray siyak. Adamot pa nagamak ko. Nang runakat marik na nga agunggon pa hindi balay no magnaka. Day tangarod kat. Kasanumot ngamin. Nagkalid mo iti batog tinakaisaadan na. Tadda ka no ijay ti sapsapulan da. Mama, Amom nga amin a plano ti amam sinuportarak. Day jay laang titinubngar ko. Tatalaga sa anak a komportable. Ang amawan lata. Isulat ta tinatulok. Nay, ada umawawag kan ka, Lilibeth. Yes. nimot Orly mama. Mabit lang tasong batak. Hello, Orly. Lilibet, umay kayo adagos dito ospital. At naditay ni Papa. Anya? Apay, anya tinapasamak ka ni Papa. Apay nga da dito ospital. Diyos ko! Kalata na so di pala yun. Naipaglakit din ta alis to adimtang dagiti rescuers. Iso ang natulungan ta adagos ni Papam. Simurutak mo dito ospital. Iso nga daak ita dito eh. Sige, Orly. Umay kami adagos ditakan ni Mama. Umay kami adagos. Napasamak nga rod tinagamamkan mi kan ni Mama, manang Emmy. Naimbaglakit din ta saan alinamot tilimned adaga tinarsuod abalay mi. Iso analakadalaang anarescue ni Papa. Nagasat ni Papa, ta saan nga iso a mismo tinapandagan. Iso na laeng takapilitan anaputed ti kannawan asaka na, nga iso tinakaro anaipit itibiga tinarsuod abalay mi. Kapilitan nga rod nga inabandonami ti sularmi anaipundarpay day di lolo ken lolak, gapo ta nakalikat nga ruden manang. Katnimot papak, sumken latta dagiti gundaway, amalagip na ti maipapan iti ibagbaga na agameng. Ngem kanayon met nga agpalawag ken kuana ni Mama. Gapo iti napasamak manang, ingka gumaakmet ti nagabrod, kat napagasatanak, iso nga addaak ita dito'y Dubai. Ngem iti mabiit, malpas tumeten ti kontratak dito'y, kat panggap kumeten ti ag for good dita Pilipinas, tapno makadenak dagiti dadakkel ko, ken tapno ituloy min kani Orly ti panggap mi nga agkalaysa. Daytoy ti padas ti pamilyak. Sapay la kuma, tanakaibati ak iti adal. To'y pagayam mo, Lilibeth. Pagayam a Lilibeth, agyaman akmet iti panagsalaysay mo dito'y programa tayo. Jakman ammo no anya tinaidumduma a puwersa a makapaawis no gamang ti pagsasaritaan. Saan lang amin ani Papam tinakapasar iti kasta. Ado dagiti naamamok a nagbalin a nakurapay, gapo iti treasure hunting. Ngem no apay nga adumot latta dagiti maawis nga agisayangkat iti kasta abanag.
Basta ti makunak pagayam ko, titulbek tinarangay a panagbiag, ket ti panagsalukag, ken ti saan a panangibet iti pamati, ken talek iti namarswa. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan a Nicole, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy graduation to my panganay John Grace dita CCDC La Trinidad ken Chen Chen dita Bauco from Racel Aiso. Happy birthday Evan Begilla Aninag ken Krisha Divine Aninag Oreo inton May 31. Ken greetings iti Aninag and Mamba family dita Cagayan Valley from Begilla Aninag. Shout out ti amin a kapamilyak dita Katabayungan Kabagan Isabela, Centro Santa Maria Isabela, Turod Reina Mercedes Isabela, ken San Roque Burgos Isabela from Evelyn Malsi Bautista iti Roma, Italy. Ni Evelyn Macanas iti Hong Kong, Christine May Acosta iti Kingdom of Saudi Arabia, ken Michael Bruce. Mr. and Mrs. Francis and Liway Agurin, Beverly Agurin Wangag di Tatabo, Kastamat kada Kenneth, Queenie, Princess, and Slob Udlus dita Skyview, Virac, Itugon from Marilu Odlus. Makablaawan pa'y amin at tagasaranay Kabatuan from Castañeda, Floresma. Astrero family dita Barangay Villaflor, Kawayan City, Isabela from Daisyline Astrero iti Hong Kong. Erlinda Agosalim, Nora Mamerga ken Lisa Gattok from Patrice Gattok. Family Soriano, Dangge ken Bueno iti Cagayan Valley from Judeline Bueno iti Hong Kong. Mamang Melita Crisostomo from Jennifer Pajos. Happy birthday Mrs. Brenda Salvador inton May 29 iti Burgos, Ilocos Sur from Rogelio Salvador. Ni Alexa, Angel, Roger Jr. iti San Manuel Ilagan Isabela from Rhea Eugenio. Miriam Tamang ken Dainong, Dave ken AJ ken amin ataga Malais Tumawini Isabela, kastamot di Tamalamag East from Bimbo Tamang. Tilomboy family di Taribsuan Nagilian La Union, kan friends ko dito'y Hong Kong, from Brian Ephraim Lomboy iti Vancouver, Canada. Happy birthday Shane Padilla dita sa Uyo, Quezon City, from Chance Padilla. Corpus family dita Santiago City, Isabela, kan friends ko dito'y Hong Kong, from Rowelyn Corpus. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nicole. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kayat kumati agyaman kada kayo, gapu iti YouTube channel yo, tanagsubli ti drama akadenggak, idi kabambanwagak paylaeng. Agtawanak itan iti 50,
Gamtipadas ko, akayat ko nga ibinglay, kat napasamak idi kaub-ubi nga, kat napasamak daytoy iti pagilyan a Lebanon. Di makalak iti rigat manang, iso sa anak a nakaturpos. Ngam sa anak mat aday tay makuna, a no read, no write. Kadaw yan kadagidi a panawan tinasapa nga isiserrak iti estado manang. Ken kapit sa patalim dagiti padak a marigrigat, tapno maiyaon laeng iti kinakurapay ti bukod da a pamilya. Ket aklunak manang, may saakmet kadagiti nagarapaap iti nangato para iti pamilyak. Sapay kuma, tamaikan iti gundaway a maidrama daytoy padas ko, tapno maibinglay kumet ti pakasaritaak. Apay, adi ka pala maturog, Nicole. Anyat pang panunutem. Awan Art, Nicole, amangan mo't nagbababawi ka anak asawa kanyak. Gapot agpada talang anak urapay. ala ni daytoy. Apay akas na ti pampanunutem. Diyak la maliklikan. Ay ayik namin taada ka sa sahad tay tibiyag. Di ka man lamay gatangan mo titanyaman na kayat mo. Takas ano? No saan tangagam muloy ti daga? Saan tamot tinamangan? Art, mabalin ka di. Saan ko matila pampanunutem? Naragsakak anak ikalay sa kanka. Kat saan tong agbaliw dayta? Ngamin ay ayaten ka. Nicole, Nakasaganak at tumulong kan ka. Tapno mapaduras ta tibiyag ta. Tandaanam dayta, Art. Amom ka din, asim mangput ni kasinsin mo nga Olga. Ne, saan pa ya, tatang? Simang pultain. Agaw awis nga ron na angkel mo apidreng taagpas kanda kanaw. Naimbag pa'y da insan. Tamanipod iti napagasatan ang nagabron. Si Maya aton ti biyagda. Apay no agabrod ka man. Ha? Tatang? Padasam mo ti makigasang-gasat iti balasiw tao Total kaububingam. Kunawan pa'y mo't anak yukon ni Art. Kasanun ti asawak no madayuak, tatang? Ne, katnulaklakayanan. Apay nga akasano, ako na. Asino nga ti mga sikaso kan kuana no bilang laeng? Kaibagbagak laeng ni Kaul. Laklakayanan. Kabailan nan nga si kaswan ti bagina. Padasam kit di ti makigasang-gasat edi abrawn. Ang natambaw, ang mga numapasayat mo mo ti biyag mo, akas kan insan mo nga Olga. kunak mo dito ni Nicole nanang. Nagkuyog da kan ni tatang iyo, Barok. Napanda nakipaskan iti ayan da bayaw pidreng. Simangpat nga mintay kasinsin ni Nicole ang naggapo iji abroad. Kasta ka di nanang? Wan, Barok, ang panagkunak, dandanin sumangpat na gijay. Uraya mo dito'y Nanang. Di mo ko na amabain ka manen, Art. Anya kalakit din aya. Aging ga ka di itakat kabain na kami pailaeng adadakkel di asawam. Pasensya kayo nanang Ay na, Art, Barok. Irwam mo ti bagim. Dadakkel na kami ni Nicole nga asawam. Kaya't asawan day ta, dadakkel na kami mutin Maikadwa dadakkel mo. Nanang. Iso asaan aron bangagbain ka kada kami kan ni tatang yaw. Ala, agtugaw ka pa'y dita tamangalak iti meriendam. Uraya mo dito'y ni Nicole, tapatsyak adandanidan agawe di ijay amayo. Anya? Kaya't mo taga-abroad ko nam? Wan Art, kaya't ko matapadasan tigasat ko. Barang no may pada ka ni insan Olga si Maya aton ti panagbiagda. Para kada ta daytoy, Art.
Husto nga minti kinuna da insan Olga kan tatang. Naskan agon dawayak, tawan pailat anak ta mapanawak. Ngam saan nga amin niya agap abroad kat nagasat, Nicole? Amom day ta. Art, Kasanon no? saan ta ko mga min ngagpanunot iti negatibo Saan ta nga ununaan ni gasat? Palubusan nak Art, takas iti nakunakon, para kada tamot laeng daytoy. Nadlaw ko ti panagkadkad iti langan ni Art nga asawak. Ididamo nga imbagak ti maipapan iti panggap ko, manang Emmy. Jakmat ket di mababalaw ti asawak. Taawan pa'y makatawan idi, kalpasan ti panagkalay sami. Danda ni inal daw idi akasarita nak ni tatang. Kastamutan ti kasinsin ko ani Olga. Ngagi pagnakmatan iti papeles ko, tapno makapanak iti Lebanon, ta ijay ti ayan na idi. No jak marirumanang, maminpat a kinasaritak ti asawak, sakbay nga imanugot iti kiddaw ko, apalubusan nak nga agabrod. Inrugik nga ruden nga impag na dagiti papeles ko, kabayatan ti kaadapay laeng ti kasinsin ko, dito'y pagilian. Madlawan na bambanog ka, Nicole? Ay, kasano? Nagagdo dagiti inasikaso mi ni insan Olga. Ay na, nagrigat mat gayam ti agipag na iti papeles. Nang runa iti kaskanyak nga awan diploma na. Kasano nga rod day tangay? Makaala ka nga rod ka dagiti dokumento ka sa pulam tapno maka-abroad ka? Ado ti amo ni insan Olga. Noon nyaman ti kasapulak a dokumento, adalatam amuna makatulong kada kami. Kayat masawan. Bugbugusin nyo dagiti papeles mo nga agabrod? Saan mo't dagiti mismo a papeles ko nga agabrod ti bugbugusan mi? Dagiti laang credentials a kasapulak, tapno maipagnak dagiti kasapulak a papeles nga agabrod. Delikadon sa amot ti kastangar aramidin nyo. Kinunamot ni insan Olga saan ka no? Ngamin, iso ka matlaang ti proseso nga inaramid da iti gayem na natulungan na. No natulungan na kano di gayem na, siyak tulangatan akasinsin na. Kasta ti kunana. Anyat gagaram ako nambarok. Ni tatang ko mati kahit ko ang makasarita may papaniti da ito'y nanang. Amgag nga mga nakapungtot na. Ha? Nay, apay anak ko nam ti kasta, Art. May papan ngamin da ito iti panagabrod ni Nicole. Oh, apay ti maipapan iti dayta. Nanang, saan nakakomportable iti panang bugbugos da kadagiti credentials na. Tapno may proseso dala ang dagiti kasapulan na papeles. Ha? Ang mga numay sagmak ta asawak, gapoy ti kastingar aramidan da. Ay saan ko maamot ang mapasamak ti kasta abarok? Jaklakit di kayat ang maisagmak ti anak ko. Nang runa kanyak nanang. Iso kayat ko kumamakasarita ni tatang. Gapo ta maamakak. Iso ada kayo langan ti kinasaritak. No siyak la amaysa, adda punto di manugang mo lakay. Bakit? Ang mga no pa kaisagmakan tong agpaiso ni Nicole nga anak tatikas jengar aramiden da. Apay nga minaya negatibo ti panagpampanunot yaw. Ha? Awan ti dakas ang mapasamak ni Nicole. Kan may sa, nagitilang mo't credentials na ti binugos da. Saan mo't amismo at ipapeles kan dokumento na nga agabraw. Ay, Agtalag ka kadikada Nicole, kan iti kasinsin na Olga. Amo na Olga tar aramidan na.
Natulungan na nga rin ti sa bali a tao. Di din kasinsin na, di na matulungan. Madanagan akla ang lakay. Agpada kami ni Art amanugang ta madanagan. Awan ti rin mga pagdanagan nyo kung naklangarunan. Ulitag, amon ni Olga no anya tar aramidan na. Iso asigurado adi na itulok ang maisagmak ti anak ta. Saan nga ipasubo ni Olga di kasinsin na? Ita ka di pa'y nagdanag ka, Art. Nalpasan ti amin. Naipag namin ti amin akasapulak a dokumento. Flight ko laangan ti ururayak. Art, saan ka kumamot nga agladingit? Kasta ka di ti pabalon mo kanya kiti pa nag-abroad ko. Diyak la maliklik ang dagdanag. Siyempre, asawa ka. Umadayo ka. Awanak iti sibay mo ang mga dingay kan mang tulong kan ka. Noon yaman bilang ti mapasamak. Art, Saan nakas no adda ka dito eh. Nga oray niya pa iti mapasamak. Masaranay ka adagos. Maipagos. Maipaay ko adagos no yaman bilang ti pagkasapulam. Saan ka mabaybayan? di ka ang danag. Agan nadak akanayon iti kaadak iti abroad. Kat, pangaasim tagsingsingpot ka kumaditoy. Di mo liplipatan para kadata ti aramidak. Para kadatayo iti agbalinto nga anak ta. Basta agan nagkakanayon ijay ha, Nicole. Kat di mo liplipatan. Ay ayatan ka unay-unay. Iti day di arabii, nariknak tinalaos a panagayat kanyak ti asawak manang Emmy. Nariknak ti panangipateg ken panangilala na kanyak nga asawa na. Dandani pay nga ruden jakon patuluyon ti agabroad, iti day di akanito. Ngam pinampanunot ko, apara kada kami, ken iti agbalinto nga anak mi ti amin. Iti kadakon iti pagilyan a Lebanon, nabang-aran manang, nang runa iti mangrugi akon nga agtrabaho. Impagarup ko idi no agbalinan ananam ay ti biyagmi ken ni Art, akas iti kasingsin ko ani Olga. Ngem nagbiddutak, gapo ta saan ko anaranaan tinasingpet nga amo, akas iti amo ti kasinsin ko. Who told you to rest, bastard? Ha? No, ma'am. I'm not resting. I'm working. Don't you see? You are resting, you idiot! Ma'am, please, don't hurt me. I'm doing everything I can. I'm working more than my work hours. Please don't hurt me. You don't have the right to ask me what I need and not to do. I'm your master, and you are my slave, bastard! Ma'am. Faster! You work faster, or else I will throw you out of our window. Go to work! Masapul nga agbalinak anatibkar dito eh. Nga uray pa'y ayop ti trato kanyak ti agasawa nga amok. Nakaarumot nagitilebanis nga amok. Sa bali ti ugali da. Nauyong kan nalabas ti aramid ni madam. Katimot asawa na. Madlaw sa bali ti iwas na. Nang runa no kasi akit kitaan nak. Kasla lamo-lamo akit ti panagriknak no kit kitaan nak. Iso ang masapul nga agan nadak.
Ang mga noon niya pa iti mapasama kanyak ditoy. Agan nadak akanayon. Agawid akon iti mabiit art. Mailiwak unayan kan ka. Nakarkaro ang pa yan, Nicole. Naimpaglakit din. Dapat bitla naglabas dito atawan. Uwan nga rod. Iso na lang ang tapay ngay mawag ka pailaan. Iso upay agastos mo. Awan anyaman na. Sa maysa. Manipod imayak ditoy. Pasig ababaan la iti surat ti komunikasyon ta. Italaang nga imawagak di tayan tayo. Naklatak na rod, Nicole. Hindi may nakinayaban ni Boy nga anak naman ng Desya nakiawagam. Talaga nakisauak kan kwa na makasarita ka kuma. Tapno saan mo't asayang tibayadak iti long distance. Basta aganat kay tinabat-bati pa yung aldaw mo dita, Nicole. Di kagdanag. Taamin nga impawit mo. Naurnong amin. Ngamin. Di kanton palubusan nga agabrod pa'y. Anya? Pa'y. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngamjakon ka pa ilan no mayadayo ka pa'y kanya, Nicole. Ala, sana bale. Takas iti nakunakon. Agawid akon iti mabiit. Agkita tanton, art. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naimpaglakit din, tawan ti amo ka babae. Nawaya ak anak kaimpake kadagiti gargaret ko. No adala ni madam, sigurado ang nagadumanan nga imbabaon na kanya. Kat amano jak pala ko man nakaimpake. Nicole, Sir, what are you doing here? it's just the two of us, Nicole. No one will disturb us. What are you saying, sir? I know you like me too. No, don't touch me. I will shout. Go on. Shout if you want. No one will hear you, bitch. Stop, please. Don't do this. I won't stop. You are mine now. No. Nothing can stop me. You are mine, Nicole. Ingka gumaak ti limaban iti daydi akanito manang Emmy. Ngamrimming baw ti kinaayop ti lalaki a Lebanese nga amok. Nagbaligi anang gunod kanyak. Kat awan ti sabali anaramidak no di nagsangsangit. Pinanggap ko ti agipulong ka ni madam apaman asimang pet. Ngam nagamakak nga amangan no syakpay ti agparang adakes. Iso aginundawayak latan analamiis ti ulo ti amok a babae anang parubwat kanyak iti panaglepas ti kontratak kadakwada. Saan apulos a mapunas iti isip ko ti langa ti amok a lalaki a nakaisam apaman apimanawak iti pagtaenganda. Ngamkas iti nakunakon awan apulos tinaaramidak. Apaman ang nakasangpetak diti pagilyan, nadlaw ni Art ti sabali ajar ko, iso a pinalutputnak. Naglibakak ididamo, kat pinanggap ko nga ilimad tinapasamak kanyak. Ngem dimteng ti kanito, ajakon kinabailan ti amin. Nagpudnoak iti asawak, kat tinalaos a pagyamanak, imbes a katurmennak, nakarkaron nga impatagnak. Kat dakkel matla ang ayaman ko, tasaan a nagbunga ti kinaayop nga inaramid kanyak ti amok a Lebanese. No pa'y nabayagan a panawan ti napalabas, tatalon ti anak mi, at dalatagundaway a malagip ko day di apagteng. Ngam kanayon met nga adda ni Art nga asawak amangan andingay kanyak.
Daytoy tipadas ko, ajak tumalipatan, iti panagpaay ko iti sabali a pagilyan. Tuy pagayam mo, Nicole. Pagayam a Nicole, umuna iti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami, iti maselan apadas mo. Anyan ang nakaladladingit pagayam ko. Makapangariyot tinagbalin nga amom, gapo iti panangidadanas na ka. Ngam ti rumbang laangan a pagyamanan tayo, kat ti kaadda ti responsable, nasingpet, manangipatag, kan kang runaan ti amin, man nakaawat nga asawam, nga iso ti mangsarsaranay kan ka, manipud idi, nga aging gaita. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag